Pryder yn re y gysgerddus o'r ymffordd mae cyns, han re a fyn cysgerddus yn blyddinio a ddi. Yn ffordd yn sgus, yn ffordd yn hwl, yn ffordd ar agoni, yn ffordd o'r ffynnus, y mae isteri o mirys rhag pandra fyddyn. Ydw yw yn ffordd mae banerio a main fildirio, gos yn froesi, chwys a dagro, a ddrehefus yn sita, a ddrehefus yn po, a rig yn ffordd mae duria drys yn blyddenio hôl. Ydw yw yn ffordd mae gris rhag protestia, rhag yn rhen ag if rhag lefa. Han re y siw pesia omladd rhag spas cewsel, gan sbotia so stancia war ag y lonc. Yma nel a crefder yn gwyl weles, cafos fydd rhag bos gwir ddyth honan. Mae'r cilydd mires yn gwydr mires, ha crisi ha dyddewi delfynydd cyfranna marth yn taclo byw, tecter, hyn roso, livro ha garto, cardd ag entrefeg a byth cif, agordd a golon dyn bys. Yna, y thesos, o cweinia bywa, o cewsel yn tŵr, bos eno ha sefyl yn hir, a'n taw yw sgoddiag, han mi gilder fydd o'r i galar dyn ni ôl. Y thyw gwythwelys dyddi bygosion, ninsys linen wyn ewn, a'n botheno, cromeno, halesto, beth o cilydd yn ffordd mae bos ag yn hyn i ni. Ydyw gwethwelys dy ddibosogion, ni fi yn ffordd mae beth cweth is ag ewn, ac ydyw bywa yn cefyr bywa yn ffyw ha bywyg, ha carenza o'r affetha cas.